Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай дәүләт башҡорт драма театры республикабыҙҙа бай тарихлы, бай традициялы, үҙ йөҙө, үҙе тамашасыһы булған милли, үҙенсәлекле театрҙарҙың береһе. Театр 1931 йылдың июнь айында Стәрлетамаҡ ҡалаһында икенсе профессиональ башҡорт театры булып асыла. Уны ойоштороу өсөн күренекле режиссер, педагог Мәкәрим Мәһәҙиевтың уҡыусылары эшкә ебәрелә. Баш режиссер һәм художество етәксеһе вазифаһына Арыҫлан Мөбәрәков тәғәйенләнә. 1932 йылда республика хөкүмәтенең махсус ҡарары менән театр Баймаҡ ҡалаһына, ә 1957 йылдың октябрендә Сибай ҡалаһының сәнғәт, төҙөлөш, транспорт үҙәге икәнен иҫәпкә алып, театр Таусылар ҡалаһы Сибайға күсерелә. 1961 йылдың сентябрендә театрҙың 60 йыллыҡ юбилей тантанаһында Башҡортостан Министрҙар Советы ҡарары менән театрға тәүге художество етәксеһе, СССРҙың халыҡ артисы Арыҫлан Мөбәрәков исеме бирелә. Сибай театры традицияларға тоғро театр. Унда башҡорт халҡының мәҙәниәте, моңо, таҙа теле саф килеш һаҡланыуын дауам итә. Бөгөн ул ҙур, берҙәм, һоҡланғыс ижади коллектив. Башҡортостаныбыҙҙың ғорурлығы, Урал аръяғының йөҙөк ҡашы, рухи мәккәһе булып, башҡорт сәнғәте күгендә яҡты йондоҙҙай балҡый. Нимә? Донъянан туйҙыңмы? Тормозға баҫып өлгөрмәм, топала уйлайның бит. Әллә инде телең дә юҡ. Ҡайҙа бараһың? Минең барыр ерем юҡ. Нисек инде? Бөтөнләйме ни? Бөтөнләй. Һуң, һауанан төшмәгәнһеңдер бит инде. Төшмәнем. Мин төрмәнән сыҡтым. Әйтәм, ҡаршыма кейек кеүек килеп төштөң. Хәҙер ни эшләмәксеһең? Белмәйем. Һин ауылданмы? Ауылдан? Сәләр көтәп ҡайтып барайым да. Бына бит. Һеҙҙең ауылда миңә берәй эш булмаҫмы? Эш тип, эш бар инде ул. Һыйыр һауа беләһеңме һуң? Юҡ. Ә утын киҫә, бесән саба. Һуң исмаһам, картоф үҫтерә беләһеңме һуң? Юҡ. Ҡайҙа киттең? Юҡ, бикә. Киттек. Ҡайҙа? Әйҙә, әйҙә, аша. Минең дел-дел юлда туҡтап торғанда йөнө һимә ул. Әйҙә, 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 ҡурҡма, ҡурҡма, ҡурҡма. Эй, юлдары, юлдары. Юлдарын асрап тора эшсән матур ҡыҙҙары. Әйҙә, әйҙә, аша, аша, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Ашым бешкән, самауырым да ҡайнап сыҡһа. Эй! Ней, күҙгә төртһәм, күренерлек түгел. Батып ҡына ултырмаһа ярар ине был бала. Ней ямғыры туҡтамай, әллә күктең төбө тишелеүе ошо микән? Иҫәнлекме, Бибизата еңгәй? Һаумы, йүнәтеп ҡуй әле шуны. Тәҙрәңеҙҙә ут булғас, Әлмөхәмәт ҡайтты микән тием? Юҡ шул. Әллә батып, әллә ҡыйралып ултыралыр инде был бала. Колхоз эше тип көн-төн сапмаһа, был тиклем атаһына оҡшамаҫ. Әйҙә, ултыр. Эй, Нисала, Әлмөхәмәт бушҡа йөрөмәҫ. Сәләркә тапмай ҡайтмайым тип киткәйне ул. Колхозда яғыулыҡ эҙләргә унан башҡа кеше бөткәндер шул. Кеше бөткәнме тип? Бына дөрөҫөн әйткәндә еңгәй, кеше бөттө инде ул. Элекке һымаҡ эш хаҡын алмағас, халыҡ ялҡауланды, ГСМ эҙләү түгел, эшкә сыҡмай. Ана, күрәңме, нисәмә ер һөрөлмәй ята. Бына береһенә бер нәмә лә кәрәкмәй. Шулай шул, шулай. Бер кирбестән һала башлаған колхозыбыҙ күҙ алдында юҡҡа сыға. Ямал, Ямал, әйт Ямалға, ҡайнышын да онотмаһын, берәй уңған ҡыҙҙы димләһен Әлмөхәмәткә. Эй, ул һинең Әлмөхәмәтеңде. Бына дөрөҫөн әйткәндә, еңгәй. Эйе, Һин эйе. үпкәләмә инде, яме. Эйе. Һинең улыңа ер ҡыҙы түгел, уға хур ҡыҙы кәрәк. Ай, кит инде шулай. Ярай, еңгәй, мин сығайым. Ямал ҡайтҡандыр инде. Эйе. Ярай, еңгәй, һау бул. Ярай, ярай. Эй, Алла. Эскелек кешенең нервы системаһын ҡаҡшатып ҡына ҡалмай. Бындай сиргә тарыған кешеләрҙә зиһене томанланыу, деградация күренештәре башлана. Йүнле хәбәр һөйләйме тиһәм, юҡ бар һөйләй ҙә тора шунда. Ай, әттәгенәһе! Ҡайтты бит, әй! Ҡайтты йөрәккенәм! Эй, ошо ҡолонсағымды башлы күҙле итһәм, китһәм дә үкенмәҫ инем. Көн дә килен алып ҡайтам тип китә лә буш ҡайта. Әсәй, Әү, әсәй. әү, әү, әү. Мөмкинме? Кемдең үҙ өйөнә рөхсәт һорап ингәнең бар? Эй, минең шаяртыуым бөтмәҫ инде. Яңғыҙ түгелмен. Әллә килен алып ҡайттың? Тап өҫтөнә баҫтың, әсәй. Һөйөнсө. Эй, кит әле, шаярма! Ин, ин! Ҡулыңды өйҙә генә йыу. Йылы һыу ҙа әҙерләп ҡуйғанмын. Аш ҡуйыр, әйҙә, ут. Эй, Аллам! Эй! Ҡайтты бит, эй. Әйҙә. Әллә инде ышанмайһың? Әсәй. Әйҙә. Ах. Әллә, бисмилла. Һуң, әсәй, йөгөм еңел түгел бит һуң. Әйе, нисек әле ул? Төклө аяғың менән килен. Эй, онотоп та торам. Ней? Таштай, ҡандай батырға яҙһын. Әй, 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 әй. Килен. Опа. Әйе. Аяғым баҫ. Баҫ, баҫ, баҫ. Ах, баҫ, баҫ. Йолаһы бит шулай. Әй, әй. Эй! Нишләй? Мин ни һинең шаяртыуың бөтмәҫ тип. Ә? Алдан иҫкәртһәң ни була инде улар? Сюрприз? Ҡайҙан тапҡандыр? Эй, Алла! Мин дә инде күпме мәшәҡәт яһаным. Ярай, мин Килеүең килгәс, инеүен ингәс сисен, һал өҫтөңдө. Әйттергән юҡ, нәҫел-нәсәбен һорашҡан юҡ. Эй, ут, ут, хәҙер ҡоро әйбер сығарырмын. Ярай. Мин ни ҡунып сығырға ғына тип ингәйнем дә. Әсәй, әйҙә тиҙерәк. Асыҡтырып китте. Әйҙә, әйҙә, оялып торма, хәҙер. Һин? Мин. Эй, бына. Субханалла! Машалла! Төҫө барҙан Төңөлмә ти торғайны боронғолар. Рәхмәт. Эй! Һинең булып, ошоғаса өйләнмәй йөрөгән икән. Эй! Теге Шәйхел ағаң менән яман ингән генә. Йүгертә һуғып барып алып киләйем әле мин. Әсәй, кәрәкмәй. Кәрәк? Нишләп кәрәкмәһен ти? Шатлыҡ бүлешер кешеләре юҡ шикелле. Ултырмайын әле үҙебеҙ генә. Әсәй, туҡта әле. Хәҙер. Әсәй, туҡта инде. Хәҙер, Әсәй, хәҙер. әсәй, туҡта. Әсәй. Мин һине юлда уҡ таныным. Ә һин? Туҡта әле. Яңылышмаһам, һин бит теге ни? Теге ҡыҙ. Ресторан һандуғасы. Эйе, эйе. Мин эт баш ашарҙай булып асыҡҡан ауыл мужигы. Аппаҡ скәтертле өҫтәл артына барып ултырҙым да. Алдама ҡайнар аш көлөн көткәндә һиңә күҙем төшкәйне. Иҫ киткес матур йырлай инең. Ә һин бик ҡыйыуһыҙ күрендең. Мин бында беренсе тапҡырмы тинем? Ашханалар ябылды ла. Бында тәү инеүем. Ауылданмы тинем? Ауылдан шифер яҙҙыртҡайным. Келәттән сығарып өлгөрмәй ҡалдым. Әллә өй һалаһыңмы? Башлағайным да. Исемем. Әлмөхәмәт. Әлмөхәмәт. Ә мин Сәрия. Эҙләнем мин һине. Көттөм. Ә һин һыуға төшкәндә юҡ булдың. Мин дә. Мин онотманым һине. Сәрия. Ләкин яҙмыш. Бөттө. Үткәндәргә салауат. Беҙ бергәбеҙ. Иң мөһиме, эҙләгәнде таптым. Таптым. Туҡта әле. Мин бит бында кейәүгә сығырға тип килмәнем. Сәрия, ярар инде. Бөтә лә һәйбәт булыр, һин ҡайғырма. Хәҙер, хәҙер. Һаумы, Әлмөхәмәт ҡустым? Нисек йөрөп ҡайттың? Һәйбәт, һәйбәт. Уңдым. Уңдыңмы? Әйҙә, әйҙә, үтегеҙ, үтегеҙ, үтегеҙ. Ой, Алла. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Әлмөхәмәт, ҡустым. Бына ошо шешәне Әлмөхәмәт. Һиңә 20 йәш тулған көндө туйыңда эсербеҙ тип алғайным. 15 йыл ултырҙым мәгәрәм. Хан ҡыҙына ғына өйләнер инем был ҡәйнеш. Был тиклем йөрөмәҫ. Ҡәйнеш инде минең. Һаумы, ҡәйнеш? Һаумы, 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 һаумы. Ҡана, теге киленде күрәйек әле. Әйҙә. Ҡайҙа килен? Ҡайҙа китте? Ҡайҙа килен, килен? Ҡайҙа китте? Еңгәй, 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 еңгәй. Ана торолай. Бына инде. Ай, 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 ай. Субханалла. Әлмөхәмәт ҡәйнеш. Ау. Был теге ни? Һыуҙан сыҡҡан һыу һалыумы әллә? Һыуға килен. Эй, еңгәй, мин һиңә уның тураһында һөйләгәйнем. Хәтерлә әле, Океан ресторанында ултырған саҡта тип. Хәтерләнеңме? Бына шул үҙе инде. Яҙмыш айырғайны, яҙмыш осраштырҙы. Хәйерлегә генә булһын инде. Ярай, ярай, булыр, булмай ни. Эйе. Исеме лә бит уның ниндәй? Сәрия. Сәрия. Йәмәғәт, оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы. Бына Әлмөхәмәт менән Сәриәнең мөхәббәте никах менән тамамланғаны. Яҡшы. Дөрөҫ әйттемме, кәләш? Тере, тере. Әсәй. Әллә илайһың инде? Шатлыҡтан ул, ҡыуаныстан. Был көндө лә күрергә насип итте бит Мәүлә. Туҡтағыҙ әле. Туҡтағыҙ. Улай ярамай. Аны, Сәрия, Сәрия, аны, тартын алсаҡ ҡына оялам. Ярай, ярай, килен, әйҙә, әйҙә. Ярай, ярай. Әйҙә, әйҙә, ялап торма, әйҙә. Тип, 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 тип. Тип, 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 тип. Aa, быға нимә булған тағы? Тип, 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 тип. Тип, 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 тип. Кисәнән бирле тауыҡтарымды йыйып ала алмайынсы. Тип, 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 тип. Өләсәй, Әү, мин әү. тырнаҡайҙы таптым. Ул күк йомортҡа менән кесерткә араһында баҫып ултыра. Баҫып? Хәйерһеҙ. Былтыр ҙа ҡасып баҫып һыуыҡ төшөр алдынан себештәрен туңдырып үлтереп бөткәйне. Тип, тип. Ә һин ул кесерткән араһында нимә эшләп йөрөнөң? Һуң өләс. Тыңламағасың, яратмайым. Өләс. Аҡыллы балалар улайтып тормайҙар. Шартлатып, бөтәһен дә һөйләй ҙә бирәләр. Йәле. Әсәйем әрәмлек араһына араҡы йәшерә. Ҡуй. Юҡты һөйләмә. Ысын. Таптыңмы һуң? Таптым. Шунан? Түктем дә шешән быраҡтырҙым. Эй, бәләкәсем. Аҡыллы малайҙар ололар эшенә ҡыҫылмай ул, улым. Әсәй иҫкәс нимә илайым һуң? Атай ҙа бер иланы. Йөрәк кенәм. Эй. Нимә бар? Нимә осонлай? Тырналар. Тырналар ул, улым. Эй, бәпкә сығарған ерҙәре менән хушлашаларҙыр инде. Күҙҙәрем дә етә күрмәй. Өскөл ҡыяҡ яһап оса торғандарҙыр инде ул тырналар. Изге йән бит улар, тырналар. Мин күрәм лә сана улар аны. Улар таң киләме беҙгә? Киләләр. Ятҡа тағы киләләр. Бәпестәргә аяҡ алып ҡайталар. Атламай ултырған сабыйҙар йүгереп, йүгереп китәләр шунан. Ә миңә, миңә? Һиңә лә аяҡта тырнаҡайҙар алып ҡайтты. 2 йәшкә тиклем атламай ултырҙың бит. Эх, ниндәй һәйбәт ҡош икән улар. Эйе. Минең һеңлем әле аяҡ ташлап китһендәр ине. Китерҙәр, китерҙәр. Һеңлеңә лә аяҡ ташлап китерҙәр. Гөлсәриәгә яңы саҡ 1 йәш тулып уҙҙы бит әле. Ә улар нимә тип ҡысҡыра? Төрлөсә. Иртә таң менән улар. Илемен уянығыҙ. Күл һыуҙары тоноҡ ҡойоноғоҙ. Ҡояш нурына йыуанығыҙ. Бәхет таң атты, ҡыуанығыҙ. Тороғоҙ, тороғоҙ, тороғоҙ тиҙәр. Ә хәҙер? Хәҙерме? Хәҙер. Әйҙә өйгә инәйек. Матур булып ҡатыҡ йыйған. Ҡатыҡ эсеп алырһың. Йөрәктән ниңәлер бөгөн сәнсеп тора. Һеңлең дә уянғандыр инде. Әйҙә, бәләкәсем. Әйҙә, бәпесем. Эй! Аҡыллы бит ул. Әйҙә, әйҙә йөрәк кенә. Юҡ, аңлай, шәйх ағай. Һин юҡ, туҡта әле, шәйх ағай. Юҡ, бына һин ал да ал тиһең дә ул. Һуң миңә бит ура ла, һөрә лә, машина йөрөтә лә белгән кеше кәрәк. Аяҙ көндәр былай оҙаҡ тормаҫ. Ҡустым. Әлмөхәмәт, Мин һиңә шуға әйтем, әйтәм бит. Ҡәйнеш, һин теге правам бар тигәйнең бит. Нимә? Правам бар тигәйнең бит. Права? А, һуң шулай шул, ҡара әле. Һуң һин бит фермер кеше, хужа кеше. Һуң мин һинән күп өмөт итмәйем. Ҡалала прописка алғансы ғына. Һуң бына еҙнәй әйтә, һин өй һалып ятаһың. Ә мин тегендә, һуң зонала инде. Ағас, таш эшен эшләнем. Бәлки ярҙамым тейер, ә? Ярҙам. Миңә ялланырға теләгән кеше муйындан. Тик бына ағайҙың һүҙен йыға алмайым. Һуң Әлмөхәммәт. Яй, ярар инде. Шулай инде. Күрше хаҡы, тәңре Әй, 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 хаҡы. Әйҙә, килешеү хөрмәтенә. Ағай. Көйрәтеп ебәрәйек булмаһа тим. Хәҙер Ямал шатланып китер инде. Ярар, Шәйхел ағай. Үҙең генә төшөндөр ҡәйнешеңә. Бергә эшләргә бит. Рәхмәт, ҡустым, рәхмәт. Изгелегеңде онотмаҫбыҙ, Ярар, рәхмәт. улай ғына була инде. Әйҙә киттек. Комбайнды күрһәтәм. Ай, ай, ай. Ярай. Рәхмәт. Ярар. Еҙнә! Еҙнә, көр! Һуңыраҡ эргәгеҙгә барып китермен. Ай, ярай, ярай, ярай. Атаһы? А, Сәрия. Сәрия, ҡара әле. Гөлсәриәгә апа, башмаҡтар алдым. Ҡара әле. Матур бит. Эйе, матур. Иртәнсәк сәй ҙә эсмәй сығып киттең. Кис етте һаман. Ураҡ бит, кәләш. Ураҡ. Ҡар төшкөләгәнсе ҡыр эштәрен тиҙерәк бөтөрһәм, бынау йортҡа тотонор инем. Юғиһә был өй һаҡаллыҡ төҙөлөшкә әйләнергә итә. Комбайнға ҡайыш эҙләп ҡайҙа ғына сапманым. Был башмаҡтарҙы ла шунда ҡала баҙарында алдым. Әлмөхәмәт, һин, Нимә? Тағы берәйһе ҡунаҡҡа саҡырамы? Ғәфү ит, бара алмайым. Юҡ, бөгөн бер кем дә. Ә һин кемде эшкә алырға йөрөйһөң ул? А, улмы? Шәйхел ағайҙың ҡәйнеше. Ҡәйнеше? Төрмәнән ҡайтҡан. Пропискаһыҙ ҡалала бергә лә эшкә алмайҙар, ти. Ә алмаһаң? Ямал еңгәйҙең һүҙен нисек йығаһың? Кеше шундай ваҡытта кәрәк инде. Төрмәнән ҡайтҡан тип, йығылғанды түпәләйек миндә хәҙер. Һин шулай инде. Мине лә бит ана. Сәрия, үҙеңде ҡыҫтырма. Оноторға ваҡыт. Нисек инде онотаһың? Бер имгәк булдым инде мин һиңә. Эх, Сәрия. Эсеүеңде генә ташлаһаң, бынамын тигән ҡатын бит һин. Алтыным бит һин минең Сәриәм. Һине осратҡансы, мин иген баҫыуынан да матурыраҡ нәмә күрмәнем. Һинең сәстәреңдән дә бит бешкән иген еҫе килә. Әллә шуға ла бер ҡарауҙан әсир иттең микән, ә? Эх, Әлмөхәмәт, тиң түгел бит мин һинең һөйөүеңә. Улай тимәс әле, Сәрия. Һуң матур булып, балалар үҫеп килә. Ураҡ бөткәс, ҡалаға алып барып ҡайтам әле үҙеңде. Әлмөхәмәт. Ысын, театрҙарға барырбыҙ. Гел өйҙә ултырғанға бәлки, башыңа юҡ бар, уйын әле. Һуң бына бит, бөгөн Аллаға шөкөр, эсмәгәс, йөҙөң дә яҡтырып тора. Әле бит ул. Эй, алмағастары, хайрый, һандуғастары. Әй, әттәгенә. Әйҙәгеҙ, аш ашарға инегеҙ. Әй, әй, әй. Хәҙер ҡайттым. Әйбәт, сәләм. Соня! Соня! Сонечка! Үткәндәргә үкенестәр ҡалған, үҙәктәргә үтеп көйөүенән, һөйөүемдән Ҡайһылай эреләнеп киткән, ә? Ике аҙна шунда йөрөп, бер ҙә күҙеңде күрәтмәйһең. Ислам. Мин, мин Аллаға шөкөр, 40 йыл инде ислам. Ә һин бына фермер ҡатыны булып киткәнең икән. Вәт замана. Нимә, из грязи в князи? Да. Ҡуй, Ислам. Барсыҡ. Балам йоҡлай. Балаң имеш. Нимә мине? Тегенән ҡайтҡанда итәк тулы балалар менән ҡаршыларға булдыңмы инде хәҙер? Кәрәкмәй, Ислам, онот. Ирем бар, балаларым. Ирем, ҡыҙым, улым, кемгә һөйләйһең һин, ә? Ә бына миңә биргән анттарың, вәғәҙәләрең, Сонечка. Ә? Эй, Ислам. Унан сыҡҡанда минең морон терәр ерем юҡ ине. Һәм бына шундай саңда бына ошо лопухың килеп осраны инде. Да, Сонечка. Ярай инде. Бөттө, тыныслан. Һуң былай ҙа эләккән инфонан ҡоро һөлдә тороп ҡалғанмын бит инде. Соня, һине күргәс тә минең йөрәгемә ҡан һауҙы, Соня. Нимфалыҡ ваҡыты үтте инде хәҙер. Уның өсөн беҙ язаһын алдыҡ. Язаһын? Язаһын? Ә Исламға? Исламға ни булһын? Ислам снова на коне, Сонечка. Аңла, мин бит снова на коне, Сонечка. Соня. Сонечка. Әллә ҡалаға барып, океанды урап ситеп ҡайтабыҙмы? Үткәндәрҙе иҫкә төшөрөп. Минең хәлдә юҡ. Аңламаным. Юҡ, юҡ. Нимә? Мин ҡайтҡанға шат түгелһеңме? Шатмын, Ислам, шатмын. Ләкин ошонда түгел. Ләкин тағы, ләкин. Минең ғаиләм бар, аңлайыңмы һин шуны? Шул ғына, шул ғына мени. Ислам. Шул ғына мени. Был бит үткәндәр. Беҙҙең мөхәббәт алдында сүп кенә. Иң мөһиме беҙҙең һөйөү төр, аңла, Сонечка. Һөйөү төр. Мин бит һинең күҙҙәреңдә элек осҡондарҙы күрәм, Сонечка. Соня, мин һине бит бәхетле иткем килә. Башым әйләнә, ҡуй, Ислам, кәрәкмәй. Әлмөхәмәт ҡайтып килә. Ислам, Ислам, үтенәм, һинән бар. Соня, Бар, Соня, тик шуны бел. Мин һине бында ҡалдырмайым, мин һине үҙем менән ҡалаға алып китәм. Ишетһен ҡолағың, иҫке мөхәббәт тутыҡмай. Сәрия. Сәрия. Ә ниңә улай? Ҡобараңыз хан, ә? Бына ни? Ут яға алмайым. Ниңәлер тоҡанып китмәй. А, ут. Ут яғыуҙың да үҙенә күрә рәте бар шул ул. Ҡайҙа әле? Үҙем. Үҙем. Әлбиттә, тырым тырыҡ янған утындар дөрләп янып китә алмай инде ул. Әллә ниңә өйрәнә алманым инде шул. Нисауа. Ут яғыуҙан да тиҙҙән ҡотолорһоң. Бына өйҙө бөтөрөп инһәк, газ менән генә йылытасаҡбыҙ. Ванна ҡуям. Ҡалалағы һымаҡ туалет эстә буласаҡ. Их, бына ураҡ ҡына бөтһөн. А, әйткәндәй, һин бит дөрөҫ шикләнгәнһең. Шәйхелбайҙың теле кем әле? Ҡәйнеше юғалды бит. Ике-өс көн инде эштә күренмәй. Әлмөхәмәт, беҙгә һөйләшергә ине. Нимә хаҡында? Аңлата алырмын микән? Һин бер ҡасан да минең төрмәнән сыҡҡанда? Сәрия, әпәт бер балыҡ башы. Һуң нимәгә кәрәк миңә һинең үткәнең, ә? Әлмөхәмәт, Кеше мин үткән менән йәшәйме ни, Сәрия? Һуң Сәрия. Һин бар, мин бар. Балалар үҫеп килә. Ҡәйнәң килен тип өлтөрөп тора. Тағы ни, Сәрия? Ой. Нимә булды, Сәрия? Ултырып тор, ятып тор. Ипләп, әйҙә. Нишләргә миңә? Ипләп. Әлмөхәмәт. Ипләп. Нишләргә? Ултыр. Нимә булды? Һа? Беҙҙең балабыҙ буласаҡ. Тағы. Ошоғаса белмәнеңме? Белмәнем, уйламаным, Гөлсәрия бәләкәй бит. Шулай инде. Уйыңда гел баш төҙәтеү булғас, буйыңда таш ята ла белмәҫһең. Улыбыҙ сәләмәт бит. Гөлсәрйә лә бәлки атлап китер. Был да бәлки. Һуң мине дөрөҫ аңла. Эсеүеңде ташлаһаң, хәт унда тап. Ғәриптәргә күрһәтәһем килмәй. Өйҙә лә бит шуға ике ҡатлы итеп һалам. Ҡыҙ булыр микән? Ә? Әсәй, ятай. Ә мин ишетеп яттым. Тәпәй аламын, әсәй. Һеңлең буласаҡ. Опа! Гөлсәсәк тыуасаҡ донъяға. Ура, минең тағы бер һеңлем буласаҡ, ура! Торналыға аяҡ ташлап китәсәк, ура! Кем шулай тине, улым? Өләсәйем. Өләсәйем? Кемдер артҡы ҡапҡаны асып киткән. Кеше малы инеп игенгә йәбешкән. Өләсәй, минең тағы бер һеңлем буласаҡ. Әй, әттәгенәһе, иманлы ауыҙыңдан ырыҫы, бәхете менән тыуһын. Кәйефле күренәһегеҙ. Ага, берәй нимә килеп сыҡтымы әллә? Эй, шатлығығыҙҙы боҙоп әйтһәң дә ҡыйын инде. Нимә булды? Теге ни, комбайнды әйтәм. Пускашын урлағандар. Ой, ә кем? Этем белһен кем икәнен, белмәйем. Нишләргә? Һуң тағы ла бер аҙна сабырлыҡ ер ҡалған бит. Ғәйеплемен, ғәйеплемен, ҡустым. Һуң кем уйлаған? Таңға йоҡо баҫты ла. Я Исламы юҡҡа сыҡты. Үт, үт. Ниңә ишек төбөндә баҫып тораһың? Үтеү түгел. Һеҙҙең күҙгә күренеү оят. Оят тип. Минең ни ғәйебем бар? Ә Ислам уйҙа ҡайҙа? Ул ни, саҡ ҡына эшем бар тип йәнә ҡалаға китте. Улай ҡайғырышмайыҡ әле. Тимер баш ҡайғыһы түгел, мал табылыр. Ағ өҫтөнә ҡара тамһа, бына шул яман. Һин нимә әсәй? Нимә хаҡында? Кеше күҙенә күренер әмәл ҡалманы. Ер булып ҡайтып киләм. Йомаҡ ҡуйма әле, әсәй. Эш йомаҡтан күптән уҙған инде. Туранан тура әйтәләр. Күҙгә бәреп әйтәләр. Магазин алдында кәзә бәрәсләп ата икән. Үргөл сәхтән бисәһе мине ишетерлек итеп, эх, бына уларҙы Әлмөхәмәттең Сәриәһе белмәйҙер инде. Аҡ башына атланып танышырға күптән килеп бөтөр ине тип бот саба. Шулай тиме? Һинең бында ни ғәйебең бар? Теленә тилсәсәк ҡара. Әсәй, һин дә таптың һөйләр ваҡыт. Күршеләргә барып киләйек әле, Шәйхел ағай. Әйе шул, әйҙә, әйҙә күршеләргә барып киләйек. Ярай, мин дә сығайым әле, яме? Ярай. Өләсәй, мин дә. Әсәй, һин дә. Төй менән дөйә яһамай тор инде. Әлмөхәмәт, туҡта әле. Нимә? Һөйләшеп бөтәйек инде. Һуңынан. Әлмөхәмәт. Һуңынан. Әлмөхәмәт. Сонечка. Сонечка. Һин. Тағы мин. Ислам. Бына былар һиңә кейен такси көтә. Такси? Соня, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Нисек? Ҡайҙа бында Так, так, так. Нисек инде ул ниндәй такси? Я, Ислам. я, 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 тиҙ бул. Юҡ. Сонечка. Юҡ, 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 Ислам. Ислам икән әйтергә яратмай, һин мине беләһең. Әлмөхәмәткә нисек? Мин бит уға Һуң яҙыу яҙып ҡалдыр. О, больницаға. Ҡалаға киттем тин. Лопухын ҡыуанып ҡына китер, Сонь. А? Ләкин мин ир ҡатыны. Етмәһә ауырлымын. Ниндәй ир булһын ул? Ир ҡатыны ананы стрәпкә яһаймы? Һуң бына ҡулдарыңа ҡара әле, ҡулдарыңа ҡара. Ана донъяны Бибизада, Ямал ҡарсыҡтар көтә. Ә һинең һымаҡ ҡатын-ҡыҙҙар минең һымаҡ ир арыҫландарҙың күңелен күрер өсөн генә яратыла. Ой, Ислам. Мәсьәлә ҡыйыулыҡ өсөн. Юҡ, Ислам, юҡ, юҡ. Юҡ, кәрәкмәй. Мин туҡтай алмаясаҡмын. Ну, нимә? Капиталистың алпауытын килеп ингән көтәм. Ҡуй, Ислам, Ну, Сонечка, көсләмә, е, е, үтенәм е, мин е, һине. е, е, Минең өсөн, минең өсөн, Сонечка. Кәрәкмәй, Ислам, ул. Әйҙә, әйҙә. А, мә, яҙ. Эйе. Ҡайҙа? Ислам. Аҙаҡ күҙҙәренә нисек күренермен? Соня, һин минеке. Беҙҙә вәғәҙәһен боҙғандарҙа амнистия юҡ. Һин беҙҙе беләһең, Сонечка. Әйҙә, әйҙә, киттек, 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 киттек. Соня. Йә, ярай, бына булды. Киттек. Эйе. Шәп. Так, мин хәҙер. Соня! Мин хәҙер. Әйҙә, Ислам. Соня. Киттек. Нисек тәҙрәнәнме? Ҡуй әле, Ислам, ҡуй, ҡуй. Соня, Ислам икәйтергә Ислам. яратмай. Һин мине беләһең, Сонечка. Ислам. Әйҙә, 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 әйҙә. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Әйҙә. Ят инде, улым. Йоҡо алмай. Ҡуй инде. Иртәрәк үлһәм, ҡатын-ҡыҙҙың эскәнен күрмәй үлеп китер инем. Нимә етмәйҙер инде уларға? Эх, әсәй. Мин һуң ошондай тормош хаҡында хыялландыммы? Сәфсем ҡайтмаһа, тансыр инең әллә? Һин нимә, әсәй? Һуң ул бит больницаға ғына тип киткән. Мирҙе лә, ирҙе лә ҡотайта торған бисә түгел. Шуға ғына әйтәм. Күңеле насар түгел уның. Әсәй. Эй, Алла! Мөхәббәттән күҙе томаланған тигәндәре ошо микән әллә? Һуң килен тирәһендә төйлөгәндәр кәйелгәнен, болоттар ҡуйырғанын шәйләмәйһеңме әллә? Тағы ла йомаҡ ҡоя башланым. Әпәт бер балыҡ башы. Ҡәйнәнең иң яҡшыһынан да ҡандала еҫе сыға тигәндәре дөрөҫ ахырыһы. Кем бар унда? Кем бар? Мин, дуҫтар. Үт, үт, Шәйхел ағай. Үт, үт. Ана, киленде алып ҡайттым. Ҡалаға барғайным. Алып ҡайттым. Иҫерекмен инде шунан. Ә ниңә шул тиклем миңә ҡарап тексәйҙегеҙ әле ул, ә? Нимә әллә айыу итәләрме? Сырт күрһәтәләрме? Әллә һеҙҙең дә. Ҡайтып еткәнсе, Тиз. араҡы таптырып, мейене серетте. Ояты ла юҡ икән бының. Стрип. Ҡарағыҙ киләме? Эскән кешенең башта оятын эсә тигәнде ишеткәнегеҙ юҡтыр шул. Астағфирулла, тәүбә. Ҡайҙан килгән суфыйҙар? Нимә әллә ауылығыҙ менән Мәккәгә барып хаж ҡылып ҡайттығыҙмы ул, ә? Һин беҙҙән һорау алма. Һин ауылдың абруйлы кешеләре, ҡәйнәң, ирең йөҙөнән көләһең. Нимә? Нимә әллә ирем менән ҡәйнәм һиңә килен әсә тип ошаҡлашып йөрөнөмө? Әйт әле, әй, туҡта әле, һиңә әйтәм, ошаҡлашып йөрөнөләрме? Әйт әле, Сәрия. ошаҡлаштылармы? Сәрия, тыныслан. Сәрия, Сәрия, инеп ят, Сәрия. Сәрия, инеп ят. Сәрия. Закон төҙәтә алмағанды. Сәрия. Төрмәгә һине матур тип апарып тыҡҡандар тиһеңме, ә? Ай, Шәйхел ағай, ну нимәгә инде ул? Шулаймы ни? Сәрия. Өс йылды миңә әлбиттә матур булған өсөн бирмәнеләр. Сәрия. Кит әле. Нимә? Мин дә бисә эләкмәгәнгә көнләшәһең әллә? Сәрия. Эйе. Хөкөм иттеләр мине. Сәрия, балалар. Ҡорт та бит алманың асылына төшә. Һуң балалар йоҡлай, Сәрия. Ә һинең кәкре ашҡаҡ ямалыңды ту, баяғы ташлаһаң эт тә яламаҫ. Ә һинең? Шәйхел ағай, һинең үпкәләмә инде, Шәйхел ағай. Шәйхел ағай, үпкәләмә инде. Килен аҡылыңа. Шәйхел ағай, үпкәләмә инде. Килен аҡылыңа. Сәрия, нимә эшләйем һин? Төш өҫтәлдән. Мин һеҙгә. Сәрия, нимә эшләйем һин? Берегеҙ ҙә бысағыма ла кәрәк түгел һеҙгә. Сәрия, етәр. Һин бит фәрештә. Төш өҫтәлдән, Сәрия. Ә мин фәхишә. Мин фәхишә. Сәрия, төш өҫтәлдән. Нимә эшләйем Мин һин? фәхишә. Етәр. Етәр инде, етәр, етәр. Һин? Һин кем әле миңә бойорорға? Ох! Һинең ирең. Ир! Ир түгел һин. Ир йораты. Ислам дөрөҫ әйтә. Вәт исмаһам ул иркәләй ҙә, ярата ла, күңел дә аса белә. Ә һин ярғарта навозник. Сәрия, етте. Әсәй, әсәйем ҡайтты. Мин һине көттөм, әсәй. Һин атайҙы асыуланма инде. Ул һине көттө лә көттө, көттө лә көттө. Әйҙә минең бүлмәмә. Әйҙә, әйҙә. Ислам. Әлмөхәмәт. Сәрия. Сәрия. Ислам. Был һинме, Ислам? Мин дә Ислам, Сәрия. Был мин, Әлмөхәмәт. Сәрия, уян, Сәрия. Ас күҙеңде, уян. Сәрия. Әлмөхәмәт? Һәй, Әлмөхәмәт мин. Уян. Һыу. Һыу килтер әле. Хәҙер. Хәҙер. Ой. Мә. Эс. Ҡайһы ерең ауырта? Ауыртмай. Һуҡтым бит мин һиңә. Һуҡтым. Ҡыйын булһа, һуҡманым тип уйла. Һин мине ғәфү ит инде. Эҙләп сығып китә алманым һине ҡалаға. Ябана комбайны ҡыйралған. Көнө лә йонсоуға тартып бара. Етмәһә, ҡыйыҡты эшләргә тип, оҫталарҙы яллағайным. Сәрия. Аҡланма. Ғәфү лә үтенмә. Мин һиңә һөйләргә тырышып ҡараным. Ә һин тыңламаның. Ниҙе? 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 Мин бит 18 йәшемдә үҙемдән үҙем төрмәгә барып эләкмәгәнмен. Һин белергә тейеш инең. Ислам хаҡында ла. Уныһы кем тағы? Һиңә ялланып эшләгән Ислам. А? Ислам? Ул бит. Ул бит минең тәүге ирем. Ирең? 16 йәшемдә ҡауыштым уның менән. Никахҡа инмәнек, ләкин Туҡта әле, Сәрия. Мин бер нәмә лә Һиңә аңлап быны аңлауы ауыр, Әлмөхәмәт. Миңә әсәйем 3 йәшендә генә ташлап киткән. Өләсәйем ҡулында үҫтем. Ислам беҙҙе хәйерселектән ҡотҡарҙы. Туҡтале, туҡтале, туҡтале. Тимәк әле ҡалала һин. Уның менән. Сәрия, тик һин дөрөҫөн әйт. Мине яратып йәшәйһеңме? Һин яҡшы кеше. Һорауға ғына яуап бир. Мин уны онотҡайным, инде әгәр осрашмаһаҡ, күрешмәһәк. Мин үҙемдең һорауыма яуап көтәм. Күрәһең, йөрәккә бойороп булмай. Алйот мин. Алйот! Хан бисә әле иркендәшән дип. Ике ҡатлы йорт төҙөгән булдым. Эсеүен генә ташлаһа. Бынамын тигән итеп йәшәп китербеҙ тинем. Ә һин? Йүнһеҙ, мин йүнһеҙ. Һин мине ашыға салдап йәшәгәнһең. Мин алданып йәшәгәнмен, Алйот, мин алйот. Һин мине аңламаның, Әлмөхәмәт. Мин һинең менән ихлас йәшәнем. Кит! Сәсәрәп китһен донъяһы. Әлмөхәмәт. Ишетәңме? Әлмөхәмәт. Сәсәрәп китһен донъяһы. Әлмөхәмәт! Төшөм боларҙысы бөгөн. Ахыры томан төшкәндер. Ҡара томан төшһә, төштәр булар усан. Була шул. Эй, бәләкәсем, торҙоңмо? Йә, нисек йоҡланы минең улым? Өләсәй. Әү. Ә мин бөгөн матур төш күрҙем. Һөйләйемме? Һөйлә әле. Ниндәй матур төш күргән икән минең улым? Йә әле. Шәп мыршылдап тораһың. Әйҙә. Уп, Алла. Йә. Атайым өйҙә эшләп бөткән икән тейем. Әйе. Әсәйем, мин, Гөлсәбиә, уның вагонында торабыҙ. Атайым ат җиккән дә әллә ҡайҙа китергә йөрөй. Беҙгә ҡулдарыбыҙға сәскә тотоп, ҡул болғайбыҙ. Ә ул беҙгә ҡарамай ҙа ҡарамай, ҡарамай ҙа ҡарамай. Атай тип ҡысҡырғайным, тауышыма уянып киттем. Ҡарайым әле, бәлки атайым. Хәйерлегә генә булһын инде. Зөләс, Зөләс, кил әле. Ҡысҡырма, әсәйеңде уятырһың. Кил әле, беҙҙең өйөбөҙ күренмәй, өй юҡ. Өй ни ҡайҙа китһен? Тора инде ул урынында. Бөгөн томан төшкән. Шуға күренмәйҙер улым. Кил әле. Эй, Алла, юҡты һөйләп торма әле. Матур төш күрҙем тиһәң дә. Төшөң әллә ҡайһылай, улым. Хәйерлегә генә булһын инде. Аймаҡ апайымдар күренә. Атайым шулайҙарҙы яратам тиҙер, шунда алғайны бит. Ләс. Әсәй, әсәй, тор әле уян, тор әле уян. Беҙҙең өйөбөҙ юҡ. Ҡуй әле юҡты һөйләмә. Беҙҙең өйөбөҙ юҡ. Ай, Алла, ҡараһың һәйбәтләп. Ул ҡайҙа? Ой, Алла, ай, гизәр. Ой, өйрән әле, ҡайҙа һөрәйем шулай? Йә. Ҡайҙа? Ана, ана, ҡара. Ҡайнана. Ҡайнана. Ҡайнан. Ҡайнан. Нимә? Бәлә. Нимә булды, килен? Үҙем, үҙем нимә харап иттем Әлмөхәмәтемде? Әлмөхәмәт! Нимә? Ул өйөм ҡалғайны. Юҡ, Әлмөхәмәт! Юҡ ҡайна. Әлмөхәмәт! Үҙем генә харап иттем. Кешеләр! Кешеләр! Ярҙам! Ярҙам итең! Өләсәй! Ҡайнам! Улым дарыу килтер әле. Ғәфү ит. Ғәфү ит, ҡайнам! Айгизәр! Нимә? Улым. Нимә? Дарыу кәрәкме? Хәҙер, хәҙер. Улым! Эй! Радионы ас әле, улым. Хәҙер, өләсәй. Бөйөк Ватан һуғышы башланғас, Рәсәйҙән Германияға ҡыуып килтерелгән ҡыҙҙарҙың 90 проценты ғиффәтле булып сыҡҡас, уларҙы тикшергән врач тиҙ арала фюрерға хат яҙырға ашыҡҡан. Һуғышты кисекмәҫтән туҡтатырға кәрәк тигән ул. Сөнки бында юғары әхлаҡлы халыҡты бер ҡасан да еңеп булмаясаҡ. Һүндер, улым. Һүндер, бәләкәсем. Өләсәй, нимә була ул фатлы? Эй, ҡолон сағынды. Ул һүҙҙең мәғәнәһен аңлатыусы хәҙер табылыр микән? Ярай, өләсәйемдән һорармын. Эй, йөрәк кенәмде. Кем унда, улым? Кем бар унда, йөрәк кенәм? Әсәй, әсәй ҡайтты. Мин ҡайнам, мин. Бөтә ауыл килде бәхиллек һорарға. Бер мин ҡалдым. Улым, бар һин һеңлең янында булып тор, яраймы? Ярай. Фатиха, бирә алмайым мин һиңә килен. Бәлки, һин киткәс еңелерәк булыр миңә. Выждан ғазаптарынан ҡотолормон. Ә былай ҡарашың менән мине эҙәрләйһең. Ҡарашың күләгәң шикелле артымдан ҡалмай эйәреп йөрөй. Ә һинең килен күләгәң дә юҡ хәҙер. Дөрөҫөрәге, һин үҙең күләгә. Сабыйҙарың имсәк һорап илаған. Ә һинең иҫереп аунаған саҡтарыңда үлер алдынан ауыҙыңа һыу тамыҙыр кешеһе булмаһын тип рәнйенем мин һиңә, килен. Ниңә киләм яныңа? Ашыҡма. Тыңлап бөт. 40 йәшемдә тол ҡалдым. Ҡайным һуғышта алған яраларынан мандый алмай донъя ҡуйҙы. Баламды әҙәм итергә бөтә көсөмдө һалдым. Ҙур уҡыуҙарҙа уҡыттым. Ишек ҡағыусылар булды. Асманым. Минең дә эсемдә йәнем юҡ түгел ине. Баламдың йөҙөнә ҡыҙыллыҡ килтермәйем, әсәлек ырыҫын һаҡлайым тинем. Улай, гонаһтарың да булмағас, ниңә һуң һаман? Ауыртҡан еремә баҫтың, килен. Эйе, буйын үҫтерҙем, аҡылын камил ҡылдым. Намыҫлы йәшәргә, эш һөйөргә өйрәттем. Ләкин Яуызлыҡтың изгелектән әрһеҙерәк, хатта бәғзе ваҡыт көслөрәк булыуын ғына төшөндөрмәгәнмен. Әлмөхәмәт ҡайтып килә. Ярай, ҡәйнәм. Мин сығайым инде. Һаумы, әсәй. Хәлең нисек? Иртәгә райондан врачтар килер. Юҡ, кәрәкмәй. Минең хәл улар ярҙамынан үткән инде күптән. Кисер, кисер алһаң. Өйҙө үртәү ҡыҙыулыҡ менән булды. Өй урынына өй һалып була. Үткән ғүмер менән ҡалған хәтерҙе генә ялғап булмай. Ғәйеплемен. Нишләйем һуң? Мулла саҡыртайым әллә? Теге атайыңдың яратҡан йыры Фатиманы йырла әле. Әкрен генә. Хат ебәрәм Фатимам. Йыр һөйөүсе дуҫтарымдың артынан. Бик алыҫ алыҫ илдәрҙән ут эсендәге ерҙәрҙән өҙөлөп сәләм һиңә ҡартыңдан. Мин иҫән, мин үлмәм, мин дә ике йән, береһе йөрәгем, береһе һөйгәнем, ул һине Фатимам. Өләсәйем йоҡланы. Йоҡлаһын. Ә һин уның эргәһендә ултырып тор, йәме? Ҡара. Ҡара өләсәйеңде. Шунан китәм тиһең инде. Минең урында башҡаса нимә ҡала? Ә балалар? Эсемә һыйған балалар тышыма ла һыйыр. Үҙең етем үҫеү арҡаһында ниндәй бәләләргә тарығанһың? Балаларҙан бомж ярға иттеңме? Мин бит яңғыҙ түгел. Исламға ышанаһыңмы? Ба! Һандуғастар ояла, оялары быяла. Һинең хатта ундай ола юҡ бит әле. А что нам стоит дом построить? Нарисуем, будем жить, шулаймы, Сонечка? Ислам. Сәрия, мин һине уның менән бер ҡайҙа ла ебәрмәйем. Тыңлама һин уны, Сонечка. Миңә ышан. Соня, аңла. Һинең тауышың, буйһының. Һуң ул бит ул шалтырап торған аҡса, Соня. Һуң ул бит... Тыңлама һин уны, Сәрия. Нишләп тыңлап тораң һин шул лопухты? Һинең лопух тигәнең Сәриянең ире. Бутама уның башын. Сәрия сирле. Ул унда тиҙ үк юҡҡа сығасаҡ. Сәрия, ҡыу уны яныңдан. Тығылман беҙҙең тормошҡа, Сәрия. Мин аҙаштым, Әлмөхәмәт. Һуң, Сәрия. Мин бит һиңә хыянат иттем. Эх, Сәрия. Һуң, беҙҙең бит балаларыбыҙ бар. Нисек итеп уларҙы ошо иблискә тоттороп сығарып ебәрәйек? Эй, ты, парень! Ислам. Выбирай выражение. Ислам, Мин тыныслан. был тормошта күп нәмә юғалттым. Тыныслан, Сонечка Ислам. моя, понял? Ислам. Әлмөхәмәт, буяма ҡулыңды шул хәшәрәттең ҡанына. Держись! Һин уны белмәйһең ул. Я. Ислам. Я. Ислам, кәрәкмәй. Үтенәм һинән. Әлмөхәмәт. Ислам, туҡтатығыҙ. Ҡулды, ҡулды. Әсәй! Ҡайным! Әсәй! Ниңә шул саҡлы күккә тексәйҙең, улым? Ҡарашың менән күкте тишәһең тип торам. Күкте тишәм тиҙермен ни? Торналар ҡайтҡанын күрмәй ҡалырмын тип ҡурҡам. Торналар ҡайтҡанын? Ә уларҙы ни итәһең? Күңелемә аяҡ ташлап китмәҫтәрме тием? Әллә инде ул. Ул берҙә генә атлар төҫлө түгел бит әле. Ашҡаҡтары нәҙек. Кәкере. Мин әйт оҙаҡ атламай ултырам. Өләсәйем инәлеп, торналарҙан аяҡ һорағас, миңә аяҡ ташлап киткәндер. Ә һин ниңә бойҙай күтәреп йөрөйһөң? Тауыҡтарығыҙҙың еме бөткәндер тинем, улым. Тауыҡтар? Тауыҡтарылар беҙҙең күптән бөткән. Бер сыбарҡай ғына ҡалды инде. Атайыңдан берәй хәбәр юҡмы әле, улым? Юҡ әле. Әсәйем әйтә ҡайтыр, оҙаҡҡа китмәне бит ул. Эй, торналар! Китмәгеҙ! Аяҡ ташлап китегеҙ Гөлсәрәгә! Эй! Эй, торналар! Китмәгеҙ! Аяҡ ташлап китегеҙ Гөлсәрәгә! Эй! Ай, Алла! Ни булды тағы? Ни ҡысҡыра? Эй, торналар! Китмәгеҙ! Аяҡ ташлап китегеҙ Яңғыҙ Гөлсәрәгә! сыҡтымы тип торам? Ну-ка! Сыҡманылар! Ну-ка! Тор! Сыҡманылар! Тор тейҙәреңә! Ни булды? Әсәй, нимәгә һин ҡысҡырманың? Ну-ка! Кит әле бынан! Ислам! Теймә балаға! Сабый бит! Нишләй ул, ә? Әйтерең, сабый тип, ҡыҫылмаған, белмәгән нәмәһе юҡ. Кит әле, кит! Нимә? Ислам, үткәндәр аңа. Мин һинең балаларға түгел, һиңә өйләндем. Керә икән, мин уларҙы барын да построю. Кальмарым, грамда. Мин дә балалар түгел, етәү. Аталарының бармаҡ менән ҡағылғаны ла юҡ. Күптән һөйләшергә тип йөрөй инем. Яҡшы тап булдығыҙ әле. Һин, Ислам, ҡыҙылаң да йөрөйһөң тип асыуландың, асыулан. Әйтмәй хәл юҡ. Давай. Бына мин, ҡатын-ҡыҙҙар советы рәйесе булараҡ, ниңә ошо балаларҙың яҙмышын хәл итмәйһегеҙ тип бөтөн аулап торай. Ниндәй яҙмышын, апай? Ул өйләнергә иртәрәк түгел. Телеңә ҡарышып торма. Бөттө, апай. Ҡустым тип ҡарап торма. Һуң, һуң әҙме күпме ошо баланы, ә? Бәләкәйенең ҡотон алып бөттөм. Гел эске, гел мәжлес. Әлмөхәмәттең бөтә мөлкәтен һатып бөттөгөҙ бит инде. Ҡарар инде. Үҙе лә үҙе ултыртҡан әҙәмде. Ерен һаттығыҙ. Комбайн, трактор, еңел машина, йөк машина, буралай һыйырҙар. Бер нәмә лә ҡалманы бит инде. Сәрия, килен. Ни булды? Һуң ирең ҡайтҡас, күҙенә нисек ҡарарһың, ә? Эй, ҡуй әле, Ямал апай. Апай, беҙгә судьяға кемгә хоҡуҡ бирҙе? Нисек теләйбеҙ, шулай эшләйбеҙ. Артабан нисек йәшәмәксеһегеҙ? Сәрия? Ә? Килен. Ни булған? Һуң һин бит. Һуң һин бит. Әсәй кеше. Ну? Һуң башың әҙерәк уйлаймы һинең, юҡмы? Һуң ҡайнаңды ҡәбергә тыҡтың. Иреңде тай типтерҙең. Инде бына ошо балаларыңдың башына етмәксеһеңме? Мин балаларға ни булған, ә? Ну? Һин ана үҙеңдең ҡыҙыңды бел әле, ҡыҙҙарыңды бел, бар. Апайка. Бар, бар, бар. Апай. Апай. Ҡара әле, апай. Миңә берәй ваҡыт тейҙемме ул, ә? Ике ҡыҙҙарыңды тейҙемме, көсләнемме? Тойманы! Бөкөрөнө. Бөттө, апай. Ҡәбергә төҙәтә тигәндәр шулдыр. Һин, Ислам, бөтөн зат ырыуыбыҙға яғылған тиҙәк юлдан. Һөйләшеп ҡарарбыҙ тигәйнем. Сәрия. Килен. Ни булды тағы? Бына һиңә. Ой. Повестка. Повестка? Ниндәй повестка ул? Уҡы. Унда һинең артабанғы әсәлек яҙмышың хәл ителәсәк. Нисек? Мин унда Сәрийәнең әсә тигән бөйөк исемде йөрөтөргә хаҡы юҡ тип әйтәсәкмен. Юҡ! Юҡ! Юҡ, Ямал апай! Үтенәм! Үтенәм һинән, апай! Соня! Зинһар айырмағыҙ мине балаҡайҙарымдан. Миңә ни булды? Соня! Соня! Килен! Килен! Вон отсюда! Вон! Вон отсюда, Соня! Соня! Я, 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 бөттө, бөттө, Соня, әйҙә, әйҙә, тор, әйҙә, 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 инәй, әйҙә, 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 әйҙә. Ҡайтар Хоҙай мине үткәндәргә. Нимә? Урыҫы үлгән мәрйәләй буҙла ултыраң. Һөйөүе бик тулы ошо усаҡ төҫлө, Ялҡын өҫтәгән донъя. Сыбырҡай! Уның бит сепәйҙәре сыҡҡайны. Иттең бәпәйе булмай, Зөншкә. Зөн, Зөн, ә иртәнсә ҡайҙа йөрөнөң ул? Быҙау эҙләргә сыҡҡайным да. Быҙау? Быҙау. Ҡәйнәмдең ҡәберенә туҡтаным. Кемдер баш осона йәш ҡайындар ултыртҡан икән. Нахрен шуның өсөн мин һиңә эсерәм, шлюха. Араҡы ҡайҙан? Үҙе килеп төштө. Ни, күктән, Зой. Зой, беләңме? Менә дүрт тояҡ урынына, Зой, менә я берәү, икәү, икәү, Зойчка, икәү. Әйе, өсәү, ә дүртәү. Дүрт ярты, дүрт тояҡ урынына. О, тәмһит. Ислам, әллә быҙауҙы һаттыңмы? О, боже упаси. Мин торгаш түгел, Зонечка. Мин бит алмашып ҡына, Соня. Ул дүрт тояҡ урынына, дүрт ярты. О, Сонь, пардон. Хәр. Рәхим ит, Зонечка. О, дорогая Зонечка. Рәхим ит, Сонь. Сонь. Юҡ, кәрәкмәй. Нимә? Нимә? Ислам туйҙырҙымы? Берәү була һинең урыныңда, минең алдымда күберәк тә булып йөрөрөнә. Теләмәй бит, һинән дә яҡшыраҡты. Шырлап торғанды талампал, а? Тышҡа сығып һыҙғырым итә. Бишәү, алтау киленергә тора. Үҙең йорт һалғас, нимә теләйһең, шуны ҡыланырһың. Ә бунша да, бунша. Һин шулай уҡ изгелекле зат, а? Ә хайуани инстинкттың ҡасан уянды, сер булма, мадам. Эй, Ислам, кемгә, кемгә һиңә мине хөкөм итергә түгел. Эх, дороги, пыльный туман. Әлмөхәмәттән. Ташла. Ташла, тиҙәр. Мә, лучше ҡулдың ҡырысын ҡайтармай ғына. Тот. Улымдан. Улым хат яҙған әсәһе. Нимә, эсмәйһең дә? Ислам килә әле. Ну, держись, шлюха. Ну, держись. Эсмәйһең дә, ну-ка. Ҡасан да, ҡасан да бер тапҡыр яҙмышымды сөрсөлдөргән кешегә икенсе тапҡыр ышанғанда башым, башым ҡайнап Олома, олома тыйыр ине. Тыңламаған Әлмөхәмәтемде. Әлмөхәмәт, Әлмөхәмәтеңдең һөйәктәре үҙе ут төрткән йортоноң баҙында күптән серенә инде. Хәҙер Исламдың бер нәмә лә онотмағанын һәм шаярмағанын аңланыңмы инде, каналья? Һин Әлмөхәмәтте Үҙе ғәйепле. Баш эшләгән кеше ҡырғыттан ҡалған кәнтәйгә әйләнәме? Минме кәнтәй? Һинме ҡырҡыттан ҡалған? 16 йәшемдә намыҫымдан көлдөм. Эсеү ҙә, аҙыу ҙа һинән башланды. Һинең арҡанда балаларымдан ҡалдым. Иремдән яҙҙым. Күрә алмайым. Күрә алмайым мин һине. Ҡәбәхәт. Йә, эскем киләм. Рәхим ит. Эскем түгел. Үс алаһым килә. Балаларым, ҡәйнәм, Әлмөхәмәтем, тапалған бәхетем өсөн мә, мә хәшәрәт, дөмөк, дөмөк! Һин шулаймы? Ну, держись, каналья! Держись! Балаҡайҙарымдың хаты. Балаҡайҙарымды. Кем һин? Һин кем? Был мин. Әлмөхәмәт. Әлмөхәмәт? Әллә инде танымайһың? Һин нисек, нисек бында? Эх, Сәриә. Мине унда тыныс күңел менән ята тиеп. Әлмөхәмәт. Мин дә һағынам. Йырыбыҙҙы хәтерләйһеңме? Йырла. Йырла. Әлмөхәмәт. Ҡалған үҙәктәрҙән үтеп көйөүҙән һөйөүемдән һине мәхрүм итеп, үҙем мәхрүм булдым һөйөүҙән. Икәү яҡҡан усаҡ һүнгән инде, көлгөнәһен елдәр тарата. Һөйөү бит ул ошо усаҡ төҫлө, ялҡын өҫтәгәнде ярата. Китмә! Әлмөхәмәт! Күтәр мине! Зинһар! Күтәр! Әлмөхәмәт! Күтәр! Мин һине күтәргәйнем. Берҙән-берем, ал ҡояшым итеп. Мин һине күтәргәйнем. Хат. Балаҡайымдың хаты. Балаҡайҙарымды. Үҙенән, үҙенән сабыйымдың Еҫе сыҡҡандай. Әсәйем минең, беҙ инде алфавиттың бөтә хәрефтәрен дә өйрәнеп бөттөк. Балалар йортонда насар түгел. Төндә һине уйлап ятам. Һин нисек йәшәйһең? Гөлсәрияне икенсе ергә алып киттеләр. Мин исемен, фамилияһын муйынына бөтөк итеп таптым. Юғалтмаҫ инем. Әсәй, һин һәйбәт бит ул. Ислам ағай булмаһа, бигерәк һәйбәт булаһың. Беҙгә апельсин, конфет, алма бирәләр. Һин килһәң бирермен тип, 3 конфет һалып ҡуйҙым. Әсәй, һин килһәң мин ҡайтыр инем. Мин һине һағынам, әсәй. Әсәй, мин һүрәт яһаным. Уртала һин мине етәкләгәнең. Ә Гөлсәрияне атайым күтәргән. Дүртебеҙ бергә ауылға ҡайтып киләбеҙ. Ә ҡапҡа төбөндә беҙҙе Шәйхи олатай менән Ямал инәй ҡаршы алып тора. Күктә торналар, улар Гөлсәриәгә аяҡ ташлап китергә килгәндәр. Хуш, минең әсәйем. Көтәм, үбәм, яратам. Улың Айгизәр. Балаҡайым. Балаҡайҙарым минең. Атайығыҙ ҡайтмаҫ инде хәҙер. Ул ҡайта торған ергә китмәгән. Ә мин торналар, торнаҡайҙар, ярҙам итегеҙ миңә. Балаларыма барып етерлек көс бирегеҙ миңә. Китмәгеҙ, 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 торналар!